الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله، عليه أفضل الصلاة والسلام. Хастам бу вай Далла вай бусурба кхолларна а, хастам бу вай Далла вай Мухьаммад умматах хиларна а. Дала Мухьаммад умматан дина долу цхьаккха долу диканех дика ду, бусурба стаго дика хӀуманна ойла йича, и дан а ца деш цо дича, Дала цунна цхьа дика дӀаяздеш ду. Амма дика хӀуманна ойла а йина, и дика хӀума цо дича, Дала 10 дика дӀаяздеш ду бусурба стагана. Дала кӀеззиг вай йина йолу Ӏамалах инзаре йоккха ял ялар, и Далла вай хастам бан безаш хӀума ду. И санна йолу Ӏамалах цхьа Ӏамал ю, и мила хьегна хьуна аьлча, Ӏуьйра ламаз. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисе аьлла: «من صلى الصبح فهو في ذمة الله», Ӏуьйра ламаз дина волу стага и Делан Ӏуналлехь хир ву шуна аьлла. Кхаъ баккхахь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьанна кхаъ баккхахь аьлла, буьйсан боданехь ламазе боьлхуш болу нахана кхаъ баккхахь. И хӀун кхаъ бу и? Кхана догӀучу къематдийнахь билггал нурица уьш богӀур хилар къематдийнахь. Къематдийнахь адам доьхна хир ду, Дала лардойла вай йоьхна йолу тобанах, дех-ненах идуш йолу тобанах, хьацарех хьулбина болу тобанах, малх герга гӀоьртина, Ӏазабо хьийзош йолу тобанех Дала лардойла вай. И санна долу кхераме дийнахь билггал шеца нур а долуш, кхоччуш шайца нур а долуш цхьа тоба йогӀур ю. И тоба мила ю? Дера ю, цхьадолу адам дийшина Ӏаш хенахь, Ӏуьйранна синам а бовлий, нахана хала долчу хенахь ламаз а оьций, Ӏуьйранна ара а бовлий, ламазе боьлхуш берш бу уьш. Царна кхаъ баккхахь аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал нурица, кхоччуш долу нурица уьш кхана догӀучу къематдийнахь богӀур хилар. Цхьана дийнахь Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, самаваьлча, ПӀетамат самаяьккхина вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен дукха езаш йолу йоӀ ПӀетамат сама а яьккхина, Ӏуьйра ламаз де, ПӀетамат, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхана догӀучу къематдийнахь хьо Ӏуьйра ламаз деш яцахь, хьуна дан дика дац хьуна шен, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма Элчан асхьабех хилла РабиӀа, жима стаг хилла и. Шен ма-хуьллу Элчан неӀарехь Ӏаш хилла и, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаштонаш кхочушъеш. Цхьана дийнахь Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дика болх бан а лиъна, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина-кх цунна: «سلني يا ربيعة, хӀай РабиӀа, хьайна дезарг шена тахана дехахь, ша лур ду хьуна хьуна дезарг», аьлла. РабиӀас, цу жима стаго, аьлла-кх: «ХӀай Делан Элча, ойла яйтахьа шега», аьлла. Ойла а йина, хьа а веана, «ХӀай Делан Элча, — аьлла-кх цо, — ша доьху хьоьга кхана догӀучу къематдийнахь хьоьца цхьаьна хила», аьлла, РабиӀас дийхира боху Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Элчано и аьлча хӀун аьлла оцу РабиӀига: «ХӀай РабиӀа, дукха ламаз дарца шена гӀо делахь кхана догӀучу къематдийнахь хьо шеца цхьаьна хилар». Оцу веза хилла волчу Дала Ӏуьйра ламазе самадовла а, вай дин лардан а, и дин вай беллаш тӀехь дӀадахьа а, и дин вай доьзална дӀакхача а Дала ийман лойла вайна, Дала тавфикъ лойла вайна, Дала кхетам лойла вайна. Дала Ӏуьйра ламазе сама ца волуш верг, Ӏуьйра ламазе мало еш верг Дала шен беш къинхетамца и Ӏуьйра ламаз марза а дойла цунна, оцу Ӏуьйра ламазе ялах ма воккхийла. Дала тӀаьхье беркате йойла.